Mui ARSA re muhábbot gorí. ARSA só foijjonto hoton hon no. ARSA hoóde íba koumor ducmon. Ek lombor Rohingya koumor ducmon óile ARSA. Ze thaimor mazé Mistar Kofi Annan ore hók der, hé thaimor mazé ARSA ye raitor 12 baze hámla goijjé. Hén tóile ARSA óile main criminal, ICJ court or mazé ARSA re yó, ARSA r commander in chief General Ataullah sáb ore yó hawala goron beci beci zorurot. Yián óile añárar order. ARSA re eri no diyum, tará ze propaganda gín gorer de, e dec bidecottún. Hé, munafekor fuain ókkol, tuáñrare honó hálotot maf no diyum, har hálotot ARSA r fisali así. ARSA só, só, ARSA r fúañti saá háiye de, híinore foijjonto 303 dóra, hítarare kanuni torika loi añára cásti gorí zaiyum, incállah, dua. Yes. Allah hafez.